from Ngcobo. Made a name for himself out in Maritzburg. Things didn't quite go his way at Mamelodi Sundowns, and he'll be hoping to make him a successful return. Faka ipasi kwalapha phambi kwakhe paso kahle laphola zama udlalela ngasemva gogo abafana bayisimba kodwa wakhawuleza ithatha uMondi labhola inyenzi lemizuzu mihlanu mhlawumbe imizuzu eshumelesine kwisiqingatha sokuqala siyazi ba izinto zonakalaphi na wayesenza izinto zenzeke kwesasisu ba amathunzi asedobsivile ayixelela loo nto uba hayi madoda kwezo sazi kwi-man of the match kodwa ngenxa yomonzakalo kwafuneka bangabuyanga kwisiqingatha sakhe sesibini somdlalo imizuzwana esele ebhodini please ze-CAF Champions League kwinqaku elinye waba umdlalo uphela njalo konwabi